eMamelodi kube nesiphithiphithi lapho constable we-SAPS ethola ukuthi intombi yakhe imchithela nobhuti wakhe. Okubi kakhulu ukuthi wonke umndeni bewazi, kanti futhi nengane le abecabanga ukuthi eyakhe kutholakala ukuthi ekamfowabo. Okunye kubuhlungu kakhulu ukuthi constable lo ubeyi-breadwinner esupporta wonke umndeni, lapho-ke kubala nayo umfowabo lo owamphuca intombi. Kuthe lapho sokuphuma khona iqiniso wabamba unina nengane yakhe baba ziboshwa zakhe, kodwa ekugcineni wazidubula yena nengane yakhe. Nini nanihlalani phansi ke sanhlala phansi yowethu ndiyayazi uba seniyivilele ka-constable, right? Seniyivilele ka-constable, but ndizawunithatha back so that si-understand uba uconstable ufike njani ekubeni uba acaba ulantoza ubamba abantu hostage ugqiba abulale the nephew. So sizawuhamba sihambe sifike apho yabo. But let me take you guys back to 2020. So ngo-2020 constable is already a constable. He's got a job. He's doing nice for himself in the police sector. So yonke into right. Yabo. Hayi ngenye imini athi ezihambela adibana nosisi. Dibana nalo sisi hayi nyani aplite usisi athi hayi mazishe but ndinam ndikuloo nto ukuyo hayi nyani kujolwe betrasi kuphele kuhlaliswana. Yava? Kuphele kuhlaliswana. Hayi fine, constable mos yena uyasebenza. Yava? So uthi constable ke ngoku yena izobhotyakala apha ekubeni koba yena njengoba constable usebenza ne-night shift sometimes. So he would go to work, ahamba emsebenzini. Uthi xa esemsebenzini esebenza i-night shift, i-brother yakhe une-siblings ezimbini, no-sister ne-brother. Uthi brother yakhe le indala ibifika emfazini echerini trasi. Yava? Akutsho mna ke guys, kutsho constable. Yava? Uthi so ebefika brother trasi emke. But obviously at that time constable didn't know. So yaqhubekeka ke ngoku relationship wamitha usisi lo. Yava? Ekumitheni kosisi lo nyano constable wazixelela uba hayi unomntana, wasapota umntana wakhe kwaba right ixesha lahamba. Yava? Kuzothi kuloo nto ke ngoku kufumaniseka uba kusweleka utata wakhe lo mfana. Yava? Kufumaniseka uba kusweleka utata wakhe lo mfana, and then ke ngoku caba utata wakhe ebengumntu oneemali zakhe. Yabo? So caba ushiye i-will fondini etyebileyo, ushiye i-will ezizidudla, i-will enamanqatha. Yabo? So ke ngoku uthi le nto iqala ngo-2020 but yena akayinotisa. Yazovuthwa ke ngoku after i-will because now his siblings started bana besenza amayele enqemani woba makakhutshwe kuwili, kwesenziwa amayele enqa besiya kwa-Nedbank to find out things and all of that. So uthi kwabakho nentetha yoba yena uzenza bhetere because uyaphangela. Yabo? Uzenza bhetere ucimba yena uyi-cream umntakabawo. Yabo? So yaba yiloo nto amongst siblings. Yava? So lethu yaba secaleni eliyi-1. Yena waba yedwa. Uthi ebenayo enye isibling yakhe usister wakhe owaswelekayo. Uthi so as 4 siblings bebe-divided, kukho i-2 ngapha, kukho i-2 ngapha. Yava? So uthi biyiloo nto unfortunately wasweleka lo sister wakhe bevana naye. So wayedwa ke ngoku yaba yi-2 against 1. Uthi kuloo nto guys ye-2 against 1 uthi akazazi ukufa ukusurviveka kangaphi. Uthi baqala uthi ke yena ke uyaboniswa like he's spiritually gifted, so izinto ezininzi uyaziva. Yabo? Uthi bazama umdlisa multiple times. Yava? Uthi baphelele kumdliseni bazama umbizela iinkabi bam-assassinate, nakhona zange bawine. Uthi bazamile. Uthi every single year there was something bezama umbulala because of imali. Ever? Because of imali. So ke ngoku kule recording uThapelo, which is a constable lo, ufonela a family friend or a family, but uthi mntasekhaya xa embiza lo mntu. So ufonele lo sisi wathi ndicela ba urekhode le nto ndizayithetha. So yonke le nto ndiyithethayo ke guys ithethwe phaa kula recording. Yonke ezi attempts zoba wazawubulawa kwathini. Uthi there was a time where
like ebengekho comfortable like ehleli nje uyalandelwa uthi kwakuba kwi-chopper apha chopper can I tell chopper but yeah i-chopper ezisemoyeni uthi drone zazibhabha ave kuthi kanti kudlula i-drone fondini i-drone imgadi hleli nje kukho i-drone igade yena uthi that's how his life has been yabo this entire time since utata khe wasweleka kulwelwa amafa like yiyo loo nto qha so uthi ke ngoku kuloo nto yakhe yoba kulwelwa amafa hayi fine kwathi master gungqu ke ngoku kwafumaniseka uba umntana lo wakhe ke ngoku after 2020 una-4 umntana akhe runungomphi unyaka but umntana akhe una-4 he found out uba lo mntana akhe una-4 actually angumntana akhe yabo hayi yiyo ke mphambanisileyo bantasi found out uba ayingumntana akhe and then ke ngoku kwafumaniseka uba wonke umuntu efemelini uyayazi mase kuba wonke umuntu efemelini uyayazi i-girlfriend yakhe yamuva yahamba yoyohlala nalo brother wakhe ebetyana naye yeva so ke ngoku njengoba ezobamba umama akhe hostage nabatshana bakhe abayi-2 hostage already nje mentally he's not okay, he's losing it because he's just like hayibo guys kwenzeka ntoni kanti na ukuphumla ndiza kufumana phi yabo kanti ukuphumla ndiza kufumana phi like he was just guys on that voice note ubungakwazi nosibamba kahle story because uthetha up uyabona izinto xa zininzi engqondweni yakho umalo sithi yeah baphinda bandlisa kwenye igame ndisemsebenzini ndisebenza kwakho yabo ebesibalisa kanjalo istory ndisummarizile apha but like he's trying to tell the events like it's different events apho ababantu bebemzama yabo it's different events apho bebemzama and ke ngoku ucaba zibuya zonke ngexesha elinye because he can't even finish istory esi1 bangale mini kwathi utheka indaba yewili abe kwindaba yalo utyuba ngubrother wakhe like into nje idibene so then I think ke ngoku into ke ngoku emenze bana abe kanti uyakidnapper ke ngoku uthi umama akhe into amcaphukisa ngayo is that uye wathatha icala lalethu yena wangathi nguyo rongo yangathi nguyo phambanayo yabona lanto yo gaslight umuntu like uthi bamgaslighter yangathi ngoku nguyo phambanayo yangathi like nguye ongafuna abantu yabona lanto kuthiwa hayi man nguwo rongo ubusithi guys aniyiboni lento obani bayenzayo kube sithiwa guya papa. So now when this guy is making this call to this family friend okanye kulomntako kwabo when he's making this call obviously uyenza le call ekulendlu akidnaphe kuyo umamakhe so then umamakhe everything else that he's saying attempts zobulawa kwathini he didn't dispute that. There's only one thing I dispute leyo la mama udispute into bana athi lo mfana wakhutshwa kwi-will yabo and then what dispute nento bana there was another andiyazi ipolisi apho lo mfana wayebhaliswe yedwa wathi hayi ayikho loo nto nanibhaliswe nonke pha zezo nto qhala umama zidispute leyo. That means yonke ezizechopper kuthiwa kukho ungqondo wepolice boss hey guys ininzi kuthiwa kukho ungqondo wepolice boss caba o-responsible okwazi utracker i-finances zalo mfana nina niyadlala nina uthi lo mfana i-finances zakhe bezimonitharishwa akhuphi 100 rand e-accountini yakhe kuthiwe zwik your report khuphi 100 rand yena uthi ubomi bakhe if they're not controlling his finances if they're not controlling ba ujola nabani if they're not controlling ba uphi wenza ntoni uthi it was just that like yiyo lento imphambanisileyo waqonda bakhe ngalamini inkulu which is izolo kanye izolelini ngalemini inkulu abanqakula bonke athi ngenani wathi kumama akhe uzanixelela kakuhle ba wena why uthathe icala laba yabo kuthiwa amapolisa while they were there
to negotiate with him because she fired shots kwafonelwa amapolisa xa efika amapolisa afika andithi bekukho abatshana bayi-2 amapolisa afika lo umntana una-14 sebhuncile kwashiyakala una-18 nomama after kushiyakala una-18 nomama kwafumaniseka uba ke ngoku iyani ku-part 2 bantu asihlalani phansi sigqibezele istory zika-Constable, right? So now another voice note resurfaced yesterday evening, yabo kaThapelo kuthethwa uThapelo. So uThapelo is still, guys, still he's all over the place. Like I said to you guys kuleya video ba ubamba eyeka, like I understand, like ukuxelela into and then you have more questions and then he just moves on to the next thing, yabo. So uya mention ke ngoku kule voice note le sibini into nobana yena bamframe bathi ebezama ukutshintsha ipolicies kamamakhe, yabo. And then uya mention kwa kule voice note bana uzandile Dlamini uzandile nteni zenzayo uya mention about uzandile Dlamini obviously be girlfriend yakhe. So uthi ke ngoku just before pregnancy bebexabana kakhulu, during pregnancy bebexabana kakhulu. So uthi he was not very kind to uzandile, yabo. Uthi bemtrita nje kakubi, but now he says he sees the reason why at that time wayemtrita kakubi izinto zakhe. Remember I said ku previous video ba ebe ne spiritual whatever because izinto zakhe zazingavumelani negazi likazandile ngela xesha waye pregnant, something along those lines, guys. Like yo andifuni noba ndibe ndiyithetha into kaThapelo because izandenza because his story is just all over the place and andifuni umane ndithetha and then yabo it's just all over the place because andiyazi mhlambi kukho enye voice note out there that's saying something different, yabo. So andimthembi but ke utsho and then uthi at some point naye waba busy drugs, watshaya drugs, yo guys, hayi man, ininzi and I feel like masivaleni masiyekeni because like masiyekeni because he's not here to answer our questions, and obviously the family is going to have his side labo that's going to make them look good. And clearly xa umamela kakuhle uThapelo uyamvamani guys umuntu ongekho right, yabo, umuntu ongekho right mentally. So I think he was maybe andiyazi noba depression oba ikanye ibintoni but ibikhona yona into wrong. So masiyekeni man guys, masiyekeni apha. I don't wanna dwell on bana, obviously siyayazi ba uye wazi andithi uye wazi ne-18-year-old why, but asizazi izizathu and ke ngoku like let's just leave it.